Үтүө күнүнэн күндү Бэдьимэбит нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара! Бүгүн биһи нэһилиэкпит үлэһит, талааннаах дьоннорун сырдатар Ситим YouTube каналбыт бастакы биэриитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыаҕа Саха Республикатын культуратын туйгуна Валерий Власьевич Ноев аатынан сынньалаҥ киин директора Алексей Петрович Ходулов. Биһи бүгүн сэһэргэһиэхпит ойор күннээх оҕо сааһын, умнуллубат устудьуон кэмнэрин, киинэҕэ артыыс быһыытынан үлэтин, ситиһиилэрин уонна инники былааннарын. Алексей кыратык төрөппүттэрин, төрдүн-ууһун туһунан билиһиннэриэн дуо? Мин былаана Мэҥэ Хаҥалас Бэдьимэ нэһилиэгэр Ходулов Петр Николаевич уонна Ходулова Евдокия Федотовна диэн ыалга төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүт сэттиэбит, мин үһүс оҕом. Оттон оскуоланы манна тоҕо наһаа сыллаах бүтэр, дистаакка манна илдьибитим, оскуоланы манна эмиэ тоҕо наһаа сыллаах бүтэрбитим. Ол кэнниттэн тоҕо наһаа сыл кэнниттэн туохха студенныттан оччолорго буоллаҕына маннык аттестат туттаран манна ыытан иһэллэр этэ. Бэйэҥ киириҥҥин ол документаргын киириҥҥин туттарсан биир идэҕэ киирэ атын биир үөрэххэ биэрэҕин уонна ол үөрэххэ киирэ киирэҥҥин консультациялаҥҥын онтугар туттарсар эбит. Бастаан Якутия художественное училище онтон онно хатаан баал тиийбэккэ тиийбэтэҕим. Ол кэннэ күһүөрү буоллаҕына Намское педучилище Намҥа бэйэтигэр онно тиийэммин базовай колледжнай диэн туохха киирбитим үөрэххэ. Онно ИЗО уонна черчение учууталын кииҥҥэ. Хомойуох иһин ону бүтэрбэтэҕим. Ол кэннэ манна дойдубар кэлэммин эмиэ ыччат быһыытынан туох баар улууснай даҕаны нэһилиэнньэ да киэннэригэр бу истэбиэтэлэргэ даҕаны кулууптан ыла арахсыбат этибит Николай Атласовтыын. Ол кэннэ биир сыл курдук буолан бараммын биир сайын кэлэн Коля кэлэн туох диэбитэттэн маннык колледж культуры диэн үөрэх баар эбит. Онно баран туттарсыбаппыт да үөбүтэ. Онтон аҕыйах хонон бараммын ээ чэ барар эбиппин диибин. Ол иннинэ наар ийэм этэр этэ, бэйэтэ буоллаҕына 25 сыл эмиэ бу культураҕа үлэлээбитэ, тыа работнигынан. Ол иһин олох культураҕа барыман, хайаҕар да барыман, олох ыарахан үлэ диир этэ. Онтон биһи истибэккэ чэ баран боруобалаан көрүөххэ диэн тиийбиппэр уже туттарса сылдьаллар этэ. Экзаменнар буолаллара үс түтүк тоҕуна хаалбыт. Онно ол успейдаан консультация диэн маннык колледж культуры диэн маннык эбит диэммин билбитим. Онно онно киирэн режиссер театрализованных представлений бүтэрбитим. Ол үөрэнэ сылдьаммын биһиэттэн 2004 сыллаахха кэргэммин көрсөммүн эмиэ онно же үөрэммитэ. Туохха халаата Аката этэ, национальнай культура этэ. Онтон 2004 сыллаахха манна Бэдьимэҕэ кэлэммит сыбаайбалаабыппыт. Ол кэннэ 2005 сыллаахха уолбут Кристиан төрөөбүтэ. Ол бүтэрэн баран 2005 сыллаахха бүтэрэн бараммыт Чурапчыга Бахсы диэн нэһилиэккэ ол кэргэним иһибиитэ дойдутугар барбыппыт. Онно баран кини национальнай культура учуутала, оскуолаҕа мин буоллаҕына Тарас Павлович Местников аатынан культурнай кииҥҥэ уус-уран салайааччынан үлэлээбитим. Икки сыл үлэлээн бараммын туохха директор оҥорбуттара. Онтон 2008 сыллаах хабыллаҕына туохха Чурапчыга бэйэтигэр ыҥырыллыбытым. Онно Петр Михайлович Решетников аатынан Чурапчытааҕы народнай театрга дириэктэринэн киирбитим. Онтон үлэлиир бириэмэлэрбититтэн элбэх постановка оонньообутум. Онтон аан бастакы улахан онтон ситиһиим диэн Сунтаарга буолбут оччолорго билигин алыптаах мааска оччолорго хаҥа хайаан эрэр этэ, таххан эрэр этэ. Онно тиийэммит эдэр кэскиллээх артыыс диэн бу номинацияны ылбытым. Ол кэнниттэн дьэ сыыйа-баайа чобу арыычча актерскай оҥорбут диэммин эмиэ туохтарга народный театр туохтарыгар туруорууларыгар оонньообутум. Ол быыһыгар дьэ. Буолан олоххо буолан ааспыт дьоннору ол быыһыгар арыычча суруйааччы уһуйбут бэйэтин обраһын диэбит курдуктары оонньоон кэлин буоллаҕына бу 2015 сыллаахха үлэлии сырыттахпына оттон түлүпүөннээн этэннэр оттон бу кастинг булар эбит киинэҕэ онно кэлэҥҥин боруобалаабаккын да диэбит ону биир табаарыһым диэбит ону ээ этэн туохха наадатый диибин онтон тэҥҥэ үлэспит үлэлэһэр дьонум хата кастиҥҥа ыҥырдылар дуу диэбитин аа диэбитим онно ыҥырдылар барбатым диэтим эй хайдах буолла зато история хаалан хаалыам буолла дии диэбит ону үрдээх өйдүүбүн Владимир Самакин диэбитин онно эй тэһэ кырдьык онно боруобалаан көрөр эбиппин диэммин таххаммын эмиэ туран көрбүт этим хайаабытым таххаа диэтим онно Олег Марков Ньургун Торговкин бааллара ол баар буоланнар туох хайдах ким диэҥҥиний аатын тугуй хантан сылдьаҕыный эрдэ киинэҕэ оонньуу сылдьыбытын дуо диэн аны ол иннинэ кылгас били Иннокентий Туйма уһулбут бэйэбит курдукка хоту уолун оонньообутум Туйба санаан кэлбитим онно Туйба санаан кэлэн аа уһуллубутум диибин ээ чоҕун иһин оттон операторскайдары оннук маннык туохтарый ким билэн буоллаа диэн ааттан кыра представление баар диэтэҕим дьэ диэбиттэрэ хааска иннибиттэн түһэрдилэр ойоҕоспуттан түһэрдилэр Оннуттан биир күн планеркаттан таххыбыппар ол Олег Марковтар уонна Ньургун Торговкин буоланнар онно тураннар Алексей дорообо төрдүс маайыттан уһуллабыт ханна да барыма диэбиттэр диэбиттэрэ онтон это чэ тустууттар ол били сүрэхтэр доҕотторум бука барытыттан киинини хаалаабыппыт онно ый кэриэтэ уһулууппут Онтон биирдэ залга, биирдэ ханна эрэ өтүүлүү, ханна эрэ футболга, ону бэйэлэрин ханна моменнарыгар ыҥыраллар этэ. Онно мин сүрүн оруолу Вячеслав Карпов Союз чемпиона оруолун оонньообут. Онтон бу Вячеслав Карпов диэн хайдах киһи диэн миттэн эмиэ ол үлэлии дьоммуттан эмиэ ыйыталаһабын. Чэ, Алексей бэйэм хайдах оонньуурбунан бэйэм хайдах туттарбынан-хаптарбынан оонньообуттара. Онтон дьэ сыыйа баайаһыттан били киинэҕэ киирин иннинэ бу сыана уһуллуон иннинэ аны сценарий биэрэллэр. Ол сценарийы дьэ үөрэтэҕин, ааҕаҕын, туох туһунан кэпсэтэллэрин хайыгын уонна дьонно маннык ыччаттан хайдах бэйэҥ хатаан таһааран образкын таһааран көстөр. Онтон онно үлэлии сылдьан элбэхтэн элбэх туохтары билбитим. Тустуук туоруттары билбитим, хамаанданы билбитим, БМК хамаандатын. Ону таһынан булаттан кырдьык бу киһи дьиҥнээхтии баар эбит уонна били туох дьиҥнээхтии кырдьык ынырыктан дьарыктаммыт дьоннор эбит диэн Ол кэнниттэн буллаҕына 2005 сыллаахха бэйэбит бу однокурсниктар диэн табаарыстыылар холобура ити Петр Гуляев, Анатолий Горохов уонна Гаврил Лыткин буоламмыт төрдүөн кэнсиэрдээх оҥоруоххайын Чөрүпчүө диэн бу оҥорбуппут. Оннуттан режиссерунан Иван Бушков үлэлээбитэ. Онно үлэлээн дьэ эмиэ элбэх уһун репетициялар кэннилэриттэн дьэ бу түттүү булугунан барыахайын диэн диэбитэ киһибит хайдах соһуйбуппут туох түт булуга диэтэ хайдах барыттан бииргэ сылдьар бары бииргэ киирдэххэ таххыахха диэбит курдук ону киһибит олорон Алексей эн артыыскын Анатолий Горохов эстрада ырыаһыта Петр Гуляев ырыа суруйааччы уоннуттан ким Гаврил Лыткин буллаҕына туох музыкант аранжировщик кини ээ кырдьык оннук эбит диэн бараммыт хата бэйэбит үсэ баар чэпчэки баҕайытык аҕыйах хонук иһигэр бэйэбит тохторбутун мин сыаҥка көрдөрөбүн ол быыһар Ариан Свинов кэлэн ыллыыр Петр Гуляев ырыаларыгар, хоһоонноругар кэлэн эмиэ туох Афанасий Афанасьев, Оксана Жиркова курдук холобура дьоннор бу кэлэннэр үчүгэй баҕайытык бары поддержкалаан сүүрэн-көтөн бэрт баҕайыттан сэргэх концерт буолла диэн билигин даҕаны. Сорох-сорохтор ахталлар диэххэ дуу. Онтон билигин биһи төрдүн ол сибээспитин биһи өлөрбөппүт. Бары оттон эмиэ отличник культуры буолан оттон сылдьабыт. Ол кэнниттэн 2005 сылга буллаҕына хайын уже туохха олоҥхо ыһыаҕа олоҥхо ыһыаҕын кэнниттэн туохха улахантан эмиэ ыһыах оҥорор буолбут дьэ онно киириэхтээххин диэбиттэрэ. Ол оннуттан киирэн бу отличник культуры диэн знакын туттарбыттара. 2016 сыллаахтан манна Валерий Власович Ноев аатынан культурнай киинэ директорынан үлэлиибин. Манна буоллаҕыттан биһиги бу сыллар устата холобура 2017 сыллаахха Анастасия Варламова 70 сааһыгар аатыгар буллаҕына аһаҕас республиканскай конкурс оҥорон турардаахпыт солистарга. Ону таһынан буллаҕына 2000 бу 19 сыллаахха Тос маска диэн республиканскай конкурска эмиэ театральнай конкурска тиэмит биһи бу бэйэбит эдэр состав Нарын Сүрэх Инээдин спектакльынан гран-при ылбыппыт. Ону таһынан бастыҥ дьахтар оруола Елена Темизова уонна бастыҥ эр киһи оруола Дмитрий Захаров буолбуттара. Манан үөрүүбүт үрдээх. Ону таһынан ол кэнниттэн бу 19 сыллаахха республиканскай туохха имя культуры диэҥҥэ гордость села диэн номинацияны ылан турабын. Уонна туохха сүүрбэ сылтан буллаҕына бу Валерий Власович Ноевпут аатын өрө тутаммыт Аҕа сылыгар эмиэ улахан сыл устата оҕолорго, ыччаттарга уонна ансаамбылларга диэн элбэх эмиэ конкурстар буоллулар. Онно бу кэнниттэн Бүлүү кытта сүбэлэһэн, аймахтарын кытта сүбэлэһэн бараммыт сылын ахсын оскуола оҕолоругар, солистарга именно бу ырыа конкурсун Валерий Власович Ноев аатын үйэтитиигэ уонна дьоҥҥо билиһиннэриигэ биһиги үлэлэһэн дьон. Ол кэнниттэн бу 101 сылга биһиги биир эмиэ улахан мероприятиелаах олоробут. Мэҥэ Хаҥалас иһинэн сылдьар Олоҥхо ыһыаҕа. Онус сыллаах юбилейа биһиэхэ бу биһи быйыл бэдьимэҕэ буолар. Онон сааскыттан даҕаны улахан үлэлэр, билигин даҕаны эмиэ чэчик биирдиилээн индивидуальнай үлэлэр бара тураллар. Быйыл Василий Константинович Степанов аатынан культурнай спорт эстипиэтэтэ 65 сыллаах юбилейынан Тиитистиҥ аат бу Валерий Власович Ноев коллективын аата Тиитистиҥ аата диибит. Уонна махтаныахпытын баҕарабыт туох баар бу нэһилиэнньэ дьоммут нэһилиэнньэппит дьонугар манна кыттыыгыт иһин. Ону таһынан салайааччыларга спорт өттүгэр Андреева Саргылана Афанасьевнаҕа, Иэйиилэр салайааччыларыгар Попова Екатерина Николаевнаҕа, Күлүмгэн эр дьон ансаамбылын салайааччыта Валерий Ноевка, Дьүөгэлэр ансаамбылларын салайааччыта Маргарита Костякиновна Кривошапкинаҕа, выставка салайааччытыгар Ирина Николаевна Поповаҕа, уоннуттан аһаамай махтаныахпытын баҕарабыт баһылыкпытыгар Андросов Петр Васильевичка. Бу оттон быйыл 101 сылга, 201 сылга аҕалартан Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов маа бу 100 сыллаах юбилейа буолаары турар улахан. Онон наах Хаҥалас улууһа бу Герой суола диэн биллэрдэ. Ону таһынан биһиэхэ буллаҕына бу Мэҥэ Хаҥалас иһинэн сылдьар Олоҥхо ыһыаҕа 10 сыллаах юбилейнай ыһыаҕа эмиэ биһиэхэ буолаары турар. Онно ол чэрчитинэн биһиэхэ улахан үлэлэр кэтэһэллэр. Онтон нэһилиэнньэбит дьоно баһаалыста түмсүөхэйин, түмсүөхпүт уонна түмсэ да туруохпут. Бары бииргэ сомоҕолоһон үлэлиэҕиҥ.